Muy buenos días. Un día más aquí en Han Montana. Acabo de descubrir que en mitad del bosque hay un circuito para hacer ejercicios. Este parece saltitos de equilibrio. Es están numerados, parte 3, pero mira cómo están. Vamos, apenas se ven. Vamos a ver qué pasa en el siguiente circuito o la siguiente estación.